Triste cuantos del mga IDPs por causa kay hindi mas sila pwede bira otra vez na di ila lugar de origen después el Zamboanga Siege del año 2013. Igual ya lang kun Salma Mahalail. Asegun kun Mahalail, residente ele de Rio Hondo. Pero después el guerra, hindi mas ele y de su familia puede volver otra vez na Rio Hondo. Na Sitio Buguk, Santa Catalina, según sila ay volve, donde planta kanila permanente casa, el Houses on Stilts, el Gobierno Nacional por medio del National Housing Authority o NHA. Iba, oo. Mabuti doon sa Rihondo. Kahit lang tabihan mo lang kami, ano, walang trabaho. Halimbawa, wala kami ng pira, malakad naman sa taon. Hindi naman katulad Sinbugok, malayo. Puwera con este y habla si Mahalail kay no sabe pa ele si cosa futuro el te espera kanila man familia na nuevo lugar donde sila ay volve. Pero a mediante con el di su maga aprehensión, no hay mas según ele cosa puede hacer sino obedece con el policía del gobierno. Kahit ako rin papayag, halimbawa doon sa, ano, sa Bugok, wala naman kita maano. Wala na magawa. Basta alam mo na yung binigay nila doon sa Bugok. Después el 3 año, tali pa sigun siyempre sila takeda na diila temporaryo casa na Rio Hondo. Pero maski pakimodo, alegre sigun ele kaya promete kanila kay pwede sila volver na diila permanente casa na Bugok na otro semana. Este día ya tiene diálogo el alcalde María Isabel Clímaco Salazar con más de 400 mga IDPs, incluido ya el familia di Mahalail, allí na City Coliseum na Tetuan. Ya promete kanila el alcalde que hay hasta el gobierno local el todo esfuerzo a ver para poder sila volver na diila maga permanente casa. Ay hace kita el todo lo que debe para darle con ustedes y devolver con ustedes na mga ustedes permanent shelter, provided that ito pong mga bahay na ibabalik sa inyo must be dignified, and sa tulong at sa trabaho ng Water District, ng Zamcelco, NHA at DPWH, ang mga bahay na ipapabalik sa inyo and mga caserías que devolver con ustedes must have dignified shelter and must meet the required housing unit provision. Y expresa también disgusto el alcalde con el mga agencia bajo el gobierno nacional quien encargado na implementación del Z3R, igual el NHA y DPWH, por el bien mahina trabajo de estos. Asegun con el alcalde, este tiempo ya alcanza pa lang na 32% el compleción del mega housing unit bajo el C3R. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga.